Asıldan asıl kasiyet, adamdı kasap attırbayby. Ağlamda yasırdı caşırganla, güldü gamın östürbayby. Azap menin tozop karşıksa, arıstanday çıdar zorduğu. Aldın anga koygun maksatka, alengir ajaday yoktuğu. Bildin ele jarı gözügi, bildin ele jarı gözügi. Jetmeyince bol bol hey doktoru. Kıyrim gölдөй көкжиги, кыбырып коёт кенебей. Көк боттон сот кийгенси, көк жалдай чыдар тузакка. Көк зодой жолун бөгөгөн, көпчүлүк айткан ушакка. Көк зодой толкунун дөнүп, көгөрүп басат тузакка. Көкирим гөлдөй каткан сыр, көл жигит көп кырый алмаздыр. Көп кыздар айткан дастанды. Жалғаба мерген жолуна, жал дүлекип жолуғат. Акчайсаңа жигит жолунда, келин амо попоруна. Ак чатырда жатпай чалкалап, айлы түндү чектен аркалап. Ар өнүргө жакын акчайсаң, ата журтун коргоп калкалап. Кимдин эле жары акчайсаң, кимдин эле жары акчайсаң. Жүрөгүн эзген саймалай. Ушунда тулбар туштанган, туруна шумкар кутталган. Ар намыс үчүн төлөнгөн, ажалга эле найза учтанган. Айыптан тапкан акылды, капилет чечен акынбы. Кадырдын көркүн чыгарган, кабыр кеш курбум жакынбы. Жага алмай алса жаккандыр, акчайсаң бодон алгандыр. Ак кыздар айткан ой төккөнөр. Ачарчылык жетип алкымга, мыжып алса дыйкан сакталган. Ачарчылык күнгө буруса, жалга да бардыр кол сунган. Багыт алсаң чөлдү сапарда, батташ эрин чөлдөп чаңкаган. Барбанадай өмүр солуса, багбанмакчы кумар тараткан. Кең пейла жомарт ачык кол, кең булуңдай кеңир шарым бол. Кеңдей жомор пели ачык кол. Жем берген адам керебине, жерене сымал сугарган. Жетегиң эммей эмине, береке мене чаптаган. Керемет демек көргөнүң, керилип кетмен чапканы. Келбестир колдун үнгөнүң, кебелбей элим бакканы. Ачуусу чукул мурдуңда, биртетме кайра жазылмаң ой. Топпейил жомарт ойырыста.
өзгөйдү койгон жемеге, кара кылды жарган калысты, кара өзгөйгө кошпо дегиле. Анко чалыш кеде аңдабай, дадаларым дүйнө ылгабай, таккан суну тону менчикте, акылман кебин тыңдабай. Кара өзгөйлүк мүнөз кайдан ал, кара өзгөйгүнүз ой жар ал, кар заман түнүн тилей сөдөрман ойлоп сынакы, кара өзгөй мүнөз кыракы, карматсаң ага кыялың, каргыштан сенин мурадың, касиет кетет кабактан, кара өзгөй күңүрт табакчаң, жаркылдап жарпы жазылат, жанында жүрсө жаракчаң, берешен жомарт көлөнөт, билинбей домат төнөлөт дейт, азезил сыпаты асым бөлүнүт. Сына жөндөп биле албай, укмуштуунун төсү жорголойт, лакапты желип корголойт, улуу тунуп жүрөт арада, ушул жигит биздин санада. Кимдин эле жары ой селки, кимдин эле жары кески, учурунда салар бале. Шок болгон жигит чоң канжыга. Жакшы жерелик мыкты тукумдан, жарыма черке чыга турбайбы, жан чыгараса дага чапкан, жараткандан буйрук турбайбы. Ала барымын өз жайыктыш, ата энеге таккан күнөнү, зайыбына тамыр бузук көз, ак чөлмөктөй ойнойт бөлөнү, кимдин эле жары зайыптар, бул дүйнөдөн изги кабардар, жайыктышту ала бармандар. Дастаркан толор тотодар таңдай биле жайыктыш, дарыя чыгети то, досторуң күдө тарамтыш, сыр албай тууган душмандан, сыраяк иси уланган, си сөзүгө ала бармандап, сыймыгын баштан учурган, жабыш али төшөт ысыкмай, чактырган эй достур кутурду ай, жайык төшей озун бастырай. саналса, бермөрүдү чыртар анчыга,
Кім айтқан ақыл баланса, теменет қос ескенгер мырза. Арзуға дәйлеп бек аялды айт, алдағанды жылматырмалайт. Себілді сөз ескенгер күчөп, алтын күміш белек тартулайт. Қаректен атқан мергенчи, керек деп асурап жемберчин ой. Керемет тумар дем берчи. Салып күйгізіп, табышмақ болып көбіні, тағдырлаш болып патшаға, тарамыш кері патшайымға. Себілді сескенгер жылма, серп салчы көзің ачыла. Себілі мырза көзі шоқ, сеп салсаң чындап жалын от, жылманы калтыры Жырғал күн шорду шор келдей, жұмурай жұртқа бой бербей. Жылу суда өткін құлқындан, жұмышына шарап чақ келбей. Талу жерге чапқан атасын, тамашалап соққын баласын. Тала ташқа чачқан ырысын, таш күзгі чөң албай сынығын. Кемден еле жарына жырғал күнне, кімдерге кайғы қаран түнне. Келет келе түшпөс ачкычы. Қарабайым деген қибаған, киричме жатын тыйбаған. Килеңдеп бойдық кезінде, майда чүйді кепке асылып. Ақылын ұска болчудай, айтқан сөз болсын саға шам. Шор келде көдөк шып-шымба, қап деген қалба қарғышқа. Жыралдың оқой ұрушақ, шор келі көдөк ара кетші. Жақынның ей сенің ойтың ұтқан. Көп баланың сүйкім атасы, көп кеңірден тиген батасы. Көр оқатқа көмілі соғылбайд, көктүгүндө анын қатасы. Аққан судан чөптің башқаға, ашықша зиян келтірбес. Ақарат айтпас Аллаға, адамға башын ибеген. Кімден еле жары болду екен, Кудай момун ардағы ей болду екен. Бузулбай нике так жүгөн, бурулса фокус күйү